Bagaimana hukum puasa kepada orang yang tidak menjaga salat ataupun sembahyang, atau sama sekali memang hana sembahyang, puasa hana tinggai tapi sembahyang hana? Meunan mantong, Abu, terima kasih. Nah, puasa hana, seumayang. Dalam agama geupeugah, "As-salatu imaduddin." Seumayang merupakan tiang bagi agama. Meunyoe rumoh, taméh pokok nyang paleng utama. Meunyoe hana taméh, hana jadeh na rumoh. Tapi meunyoe ka na taméh, nyan bintéh-bintéh jeuet tapeuduek, bleuet-bleuet ilée kan, rôk-rôk hana paih jeuet. Na pat tasisip meunyoe ka na taméh. Meunyoe hana taméh, hana pat idong. Meunan cit ureuëng puasa hana seumayang. Berarti rumoh gobnyan hana taméh, nyang na bintéh, nyang na gaseue, nyang na bubông. Teuntang geuteurimong, nyoe teuseurah pada Allah lagée haba bunoe. Meunyoe seb syarat dan rukon geupuasa, sah. Keu teuntang gobnyan hana seumayang, nyan dosa. Jadi, keuwajéban ureuëng nyang hana seumayang wajéb mempergunakan masa udeb untuk qadha seumayang, selain yang tidak boleh tidak. Yang tidak boleh tidak dalam kitab geutuléh tidur dan lain-lain. Nyang laén bak nyan wajéb geupeurgunakan untuk qadha seumayang. Nyang bék neupeugah-peugah lam khutubah nyoe menjelang puasa, beurangkasoe na tinggai seumayang hareuem seumayang teurawéh. Nyan bék. Karena lam kitab ka meunan geutuléh, sidroe ureuëng nyang le tinggai seumayang hareuem geupeurgunakan zameun udeb gobnyan seulaén untuk qadha seumayang dan barang yang tidak boleh tidak. Karena na keujadian, salah sidroe khatib geupeugah hareuem seumayang tarawéh meunyoe ureuëng na tinggai seumayang. Barokon na meunamboh kheueh ureuëng seumayang tarawéh, jinoe tinggai nam droe, ibuka keudè, dipeuudeb TV. Nyan gara-gara salah peugah. Beugét-gét peugah lagée meutuléh, bék tamah-tamah. Hana geutuléh hareuem tarawéh. Teuma tarawéh hana itamong. Hana itamong dalam barang yang tidak boleh tidak. Jeuet na, jeuet hana. Berarti meunyoe cit teukeudi galak geuthat, hawa geuthat geuseumayang tarawéh, jeuet. Dan meunyoe seb syarat seumayang, seumayang sah, teuma gobnyan geupeubuet buet hareuem ngon seumayang nyan, karena ka geupergunakan watée untuk buet sunat, sedangkan gobnyan harus geupergunakan watée untuk qadha seumayang nyang wajéb. Tarawéh sah, tarawéh na pahala, tapi gobnyan dosa rot peubuet watée, pergunakan watée untuk peubuet sunat, seharusnya qadha seumayang.